Abay lap, ano lang pala yan? Isang bato. Sira. 1, 2, 3, oh. Si fisherman. Fisherman. Ito. Ayan na. Ah, sige. So, ayan na. May huli na. Dali. Isa pa. Ayan. Sakto. Sakto pala. Sana nga. Huli yan. Maliit. Ha? At least may huli. Tingin. Ah, cute. Not even, 6 inches. Too slow. Tingin. 1, 2, 3. Hindi pwede. The keeper. Ha? Can't be. Bye. Have fun. Masumbong ka sa nanay mo, mas malaki, kailangan ko. I need the bigger one. Pupunta na sa nanay at tatay. Bye, love. Sayang. Hayaan mo, susunod yan. Okay, bye.